kuakap bage me kerna gendang arah enda enggo banci salihkenndu man bandu kami si erjabaten kami. Penganten. Landek ini ndai, landek. Landek salamen. Landek ini, kayak gini ya. Ya, itu rikut dan kam-kam titik perkanan. Ia, maka bage pe lebe kam kalimbubu kami kerna gendang arah e, man bandu kam si erjabaten kami, enggo banci aturndu kerna gendang enda. Bujur, enggo banci kita kundul kam. Kami si kebut, si teris enda. Ning kami man banta kita si sembuyak, Sembiring mergana Depari. Rikut ras teman sekalanta, baik kam si Perimbanan, pemerintah Pengalon, senina sembuyakta Bapa Peri, tapi senina sembuyakta Nua Depari. Lambe, tapi ikat-ikat, telu tahi lima serpi, 49.000 si ngalokenca anak beru menteri. 18 buka-buka, sada tahi, 14.000 si ngalokenca rumah ingan mukun. 19 perkela-kelan, sada tahi, 14.000 rupiah si ngalokenca ganti si muat ranting. 20 pertektek tah pe uang saksi, lima tahi, 70.000 rupiah si ngalokenca kepala dusun kedua belah pihak. Ku tengah guna melandeki permen kami, ras anak kami. Ya, kita jadi membantu kampung kami si Mergana, kampung Mergana. Sepuh Mergana. Kami si Karo Mergana. Kami Karo Mergana. Ya, nomor kedua Karo Mergana. Kami si Karo Premium, kam Karo Mergana Kacaribu. Ya, ku tengah kam guna menandaki kempu kami beribu. Kam Kacaribu Mergana, bage pe Tarigan Mergana si ngaloken cikat. Kalimbubu bena-bena, Tarigan Mergana. Enggo banci kam ku tengah guna melandeki kerna kempu kami beribu. Ia rikut-ikut, Sambar Malang Pinep. Perangin-angin Mergana si ngaloken kempu bas kalimbubu kami. Enggo banci kam ku tengah guna melandeki kempu kami beribu. Ya, memang kita anak beru pe. Memang kita ku tengah guna melandeki kerna permenta. Kita anak beru, sebagian-sebagian kita ku tengah guna melandeki permenta ras anakta. Anak beru menteri. Lagi akhirnya kerina sebagian-sebagian gelah silandeki kerna permenta ras anakta. Oke. Maka ku tengah kam kalimbubu kami, kam lebe. Ya, sambung ulu emas, sambung ulu emas. Sambung ka perninin. Rikut-rikut ulu emas perninin. Rikut-rikut sitik-sitik. Ya, ngarak-ngarak selang perkempun. Ersikap-sikap anak beru. Ya, ngarak-ngarak selang perkempun, sikap-sikap anak beru. Les, la banci ngenca pakendu, terpaksa buat bubang-bang, nenggerkenaken kami. Ena manuk. Niasuhindu. Adi reh kami pagi ku rumahndu, ena man maka kami. Ena tualah, tulah melam kerina. Ena, perabot rumah tangga. Saja ngenca adi reh kami pagi, ena labo bias, itambahindu. No, hai. Selamat lagi. Bage kam bere-bere kami ras kalak kami. Ya, oke, guys. Inilah persiapan untuk makan siang hari ini. Nah, oke, baik. Siang ini kita makan. Sayurnya ada jipang sama rendang lembu. Pasti enak ini. Mantap. Oke. Mari kita makan. Mantap, guys. Ya, wah, enggo seh ku bas kepala dusun pe. Seseri kami. Lah, ua, ua. Manik, oh, manik, apa kan jadi ku? Ya, apa kan permen ah? Ya, manik. Asa bancina serseri pinggan. Yo. Serseri pinggan. Seri maka tutup. Suka sekali nari kerina. Bagian aja. Bere, arena kam bere pengulu. Jadi lah penan kami ya. Buat karena buat. Sendiri, Kak. Ya. Nah, ini namanya sangkep. Khusus untuk pengantin suku Karo. Enak ya, Bang? Nah, enak ya. Dek, saya.